Di sebuah desa nelayan sederhana di pesisir Sumatera Barat, hiduplah rakyat kecil yang bergantung pada laut dan doa. Kehidupan mereka penuh keterbatasan, namun kaya akan kasih sayang dan ketulusan. Di tengah kesederhanaan itu, tumbuh mimpi besar dalam diri seorang anak untuk mengubah nasib hidupnya. Dengan harapan dan ambisi, ia memutuskan merantau meninggalkan kampung halaman. Sang ibu, dengan air mata dan doa, merelakan kepergian anaknya, berpesan agar ia tak pernah melupakan asal-usulnya. Waktu pun berlalu. Perjalanan panjang mengantarkannya pada kekayaan, kekuasaan, dan kemewahan. Namun, kesuksesan itu perlahan mengubah hatinya. Ia menjadi sombong, lupa pada masa lalu, dan malu pada asalnya sendiri. Takdir mempertemukannya kembali dengan kampung halaman. Seorang ibu tua yang renta menyambutnya dengan penuh harap dan cinta. Namun, dengan hati yang telah membatu, ia menyangkal darah yang mengalir di tubuhnya sendiri, mengusir dan mempermalukan perempuan yang telah melahirkannya. Hati sang ibu hancur. Dengan air mata dan luka yang dalam, ia berdoa kepada Tuhan. Doa itu menjelma menjadi kutukan yang mengguncang langit dan lautan. Badai besar datang, petir menyambar, ombak mengamuk, kapaweng kur. Dan dalam sekejap, tubuh sang anak berubah menjadi batu. Konon, batu yang menyerupai manusia bersujud di pesisir pantai itu masih ada hingga kini. Menjadi saksi bisu sebuah kisah tragis. Sebagai peringatan abadi bagi semua manusia, jangan pernah durhaka kepada orang tua, terutama kepada ibu yang telah melahirkan, merawat, dan mengorbankan segalanya untuk kehidupan anaknya. Pada zaman dahulu, di sebuah desa kecil di tanah Sumatera, hidup seorang pemuda sederhana bernama Toba. Ia hidup sendiri, bekerja sebagai petani dan nelayan, mengandalkan alam untuk bertahan hidup, dan menjalani hari dengan penuh kesederhanaan dan ketekunan. Suatu hari, ketika sedang memancing di sungai yang tenang, Toba mendapatkan seekor ikan mas yang sangat besar dan indah. Sisiknya berkilau seperti emas di bawah cahaya matahari. Namun takdir menyimpan kejutan yang tak pernah ia bayangkan. Aku berjanji. Aku juga berjanji padamu. Dengan suara lembut, ia berkata, "Jika kau mau menikah denganku, aku akan menjadi istrimu. Tetapi dengan satu Ini syarat, sangat indah. jangan pernah Bersamamu, mengungkit tahu semua hari sebagai terasa indah." ikan." Toba menerima syarat itu. Mereka menikah, hidup bahagia, dan membangun keluarga kecil yang penuh cinta. Tak lama kemudian, mereka dikaruniai seorang anak lelaki bernama Samosir. Namun waktu berjalan, Samosir tumbuh menjadi anak yang manja dan malas. Suatu hari, ia disuruh mengantar bekal makanan untuk ayahnya ke ladang. Di tengah jalan, rasa lapar menguasainya, dan ia memakan bekal itu sendiri. Ketika Toba menunggu di ladang dan melihat bekalnya tak kunjung datang, amarah menguasai hatinya. Tanpa sadar, ia berteriak dengan penuh emosi. "Dasar anak ikan, pemalas, tak tahu diri." Kata-kata itu menghancurkan sebuah janji suci. Istrinya menangis, hatinya terluka, dan berkata dengan sedih, "Kau telah melanggar sumpahmu." Ia menyuruh Samosir naik ke tempat yang tinggi. Tak lama kemudian, hujan turun tanpa henti. Bumi bergetar, air meluap dari tanah. Banjir besar menenggelamkan desa, ladang, dan seluruh kehidupan. Air itu terus naik dan berubah menjadi sebuah danau yang sangat luas. Tempat Samosir berdiri berubah menjadi sebuah pulau.
Danau itu dinamakan Danau Toba. Pulau itu dinamakan Pulau Samosir sebagai pengingat abadi tentang janji, amarah, dan kepercayaan yang dilanggar. Karena sebuah kata, sebuah sumpah, dan sebuah amarah mampu mengubah takdir sebuah dunia. Pada zaman dahulu, di tanah Jawa hiduplah seorang putri yang sangat cantik jelita. Kulitnya halus, wajahnya bercahaya, dan tutur katanya lembut. Ia dikenal baik hati dan disayangi rakyat. Namun kecantikannya menimbulkan iri dan dengki. Selir raja yang cemburu menggunakan ilmu hitam untuk mencelakai sang putri. Tubuhnya rusak dan bernanah. Hingga ia diusir dari istana karena dianggap membawa aib kerajaan. Dengan hati hancur, sang putri berjalan tanpa tujuan. Menangis sepanjang perjalanan. Hingga akhirnya tiba di pantai selatan Jawa. Dalam keputusasaan, ia menceburkan diri ke laut. Namun laut tidak menelannya. Ia justru disucikan oleh kekuatan gaib samudra. Luka-lukanya hilang, tubuhnya kembali indah. Dan jiwanya menyatu dengan kekuatan alam laut. Ia tidak lagi menjadi manusia biasa. Sejak saat itu, ia berubah menjadi penguasa Laut Selatan. Dikenal sebagai Ratu Pantai Selatan. Nyi Roro Kidul, ia dipercaya menguasai ombak dan badai, memimpin bangsa makhluk gaib laut, dan menjaga keseimbangan alam samudra. Dalam kepercayaan Jawa, ia memiliki hubungan spiritual dengan Raja-Raja Mataram sebagai simbol keseimbangan antara dunia manusia dan dunia gaib. Hingga kini, masyarakat percaya Laut Selatan adalah wilayah kekuasaannya. Warna hijau adalah warna larangan, dan orang yang melanggar sopan santun di pantai selatan bisa dipanggil laut. Legenda ini mengajarkan bahwa iri hati melahirkan kehancuran. Penderitaan bisa melahirkan kekuatan. Alam punya kekuatan spiritual. Manusia harus hormat pada alam. Dan keseimbangan dunia nyata dan gaib harus dijaga.